Sagodahin nga ti surat ti pakasaritaan ni Rika. Dear Manong Nemi. Manong Nemi, ti kinakurapay patsek ken na napadasak. Nga iso ti puon ken gapu no apay nga mairumen. No nakurapay ka, awang pulos ti mabalim mong ipanakkel. Umapapal ka lang kadagiti addaan tinasaliwan-wan na panagbiag. No nakurapay ka, arapaapam ti bawaktang, sang kadiakas ta. Tas sino kumantisan nga karapaap nga sumaliwan-wan ti biyag na. Manong Nemi may sak kadagiti kang kanayon nga dumdumngeg kanang bibuya kada nga programa ket naawis lag takit kumet nga ibinglay. Dito pakasrita. Tabarbaran kunak no adamat may bati nga adal liwliwakan pagsarmingan ti biyag. Kadagiti amin nga bibuya ken agkom-comment no anyaman ti mabalin nyo i-comment kada ito pakasritaan ngayon nakka-isalaysay kada kayo itatang. Kalintagan nyo timangted kabukbukodan nyo opinyon. No kasano nga nag-worret ti pakasaritaan ti biyag ko. Emsakmay ti amin kablawan kayo tinaragsak ka nagasat nga oras yo dita Nemer Studio na naruna keng kama no naming nga sikat timon dito nga programa nga sikat timang ted kadagiti mangted biyag kadagiti pakasaritaan ken mangurnos. Kasdamat na nakablawak digi so amin nga dumdumngeg ken nagbibuya. Naragsak ka nagasat nga oras tayo amin na sangapada. Opat nga kakabsat da mami Manong Nemi. Ni mami ti Burdek. Tinakaskas daw, isuda nga kakabsat katagnaed da iti may sa nga balay family house. Numampay na asawaan da aminin. Ngayon may gidgidyat kami kini mami Manong Nemi agsipud ta. Nasapa na kami nga binaybayan ni daddy. Gaputa may sa nga balay kat manong nga pamilya Manong Nemi ti addang agnaed. Adamat mabalin ni Lula Manong Nemi ti pensyonada. Kaya giti duma nga kakabsat ni mami Manong Nemi nakaadal da. E din to ni mami kat nasapa kami nga nagsikog na sinikugan ni daddy. Dagiti asawa Manong Nemi, dagiti aantik ka ng kelko kat adamat mabalinda. Namampay, santa kayat iti sumina iti family house. Nung kastak titipon kami Manong Nemi, nakadakdak kala pamilya. Ado da kita nakalaslastog, ado da kita mangilaslastog, mangipangpangas, da kita napipintas, arwaten da, alahas da. Biyang kulahan ti umapapal Manong Nemi. Nga mapaniti suli. Lukasta, nga makitak dire kaasinsin ko Manong Nemi, napipintas ti arwaten da, adot alahas da. E din ta siyak, kaslakla anak, ti maysa kadigiti katulong Manong Nemi. Biyang tumeten ni mami ti umay Manong Nemi iti ayan ko. Anak, abingan madayo ka? Abingamin nga siksita lang ti kas ti mami. Kaslasan na ka nga anak ni Lola. Anak, pasensyakan. Kasla ka lang may bagay kadagiti katulong. Aping may sadsabali ka kadakwada. Saan ka nga pudno nga kapsat, da angkel ka da auntie. Saan ka nga pudno nga anak ni Lola. Saman. Aping nga roon. Sigamat ngamin ti awan ti amana dito eh. Isaklat aw nasawa na. Sa doon ngamin ti ayan ni daddy. Agtrap-trabaho. Agtrap-trabaho. Nagtrabaho apawan ti pauit na kadatang nga arawat nga aramatan ta kwarta tapno anta ko mamatikatang ko iti relok ti kwentas ko ti singsing ko ti aritos ko api nga siyak laing tawan ti alas na kada kami mami.
bayam ta. Saysaya tam lang amin, di kasinsin mo. Sa mong idadado iti bagim kadakwada. Tanya tam mo, baka no regaluan da ka, padawatan da ka. No, ada kita sanda kay kayat, itadakan ka. Nagpatin ka laing ka di kita sanda nga kay kayat, di kita nagalalusan da, tam na kas tagat, siyak laing, mausar, nagalalusan laing, di kita sanda kay kayat, iso itadakan niya, iso taparakan niya. Dito pa lang orot pumano dito'y mami. May sabsabalit naman dito'y. Pumano talaingin. Mabalanta ka rot. Namanda sa puli ni daddy. Sa dinong amintihan ni daddy. Anak. Imbagayo ng amintipod no, mami. Bayam. Tayong tumigat. Ikarik. Agrubat kan to. Tayong tatayan ni daddy mo. Manong nemi kasta ti sitwasyon mi. Adda mabalin, da mami, ngem dya ka mo no apay, ngayon daduduma da ni mami. Gabo siguro manong nemi tanasapa, nga nakiasawa, ta saan nga nakapagturpos, natangken nga no ti ulo na. Iso nga no ti kaburidek nga natangken ti ulo na. Tadigdi kakabsat na manong nemi, kat nakaredwarda, da trabaho da, sakit dikit asawa da, adada, kanadamat mabalinda. So nga nagtanag manong nemi kasla katulong, may inayo na katulong ni mami. Ket siyak nakapimpimanak, mayadayo akunay kadagiti kasinsin ko. Dano kastang umasaday ka kitayan di kasinsin ko manong nemi. Abay, niya di bagam? Umayagmat lang, nagisasarita ka na kayo. Kasin. Kita man talangam? No, kakasinsin tayo. Kita po naman kakasinsin tayo Awan ngamin laing ni mamim. Tatangken ngamin ti ulo na. Naarem. So ang nga nakapagradwar, ang nga naawan ti trabaho na. Nimit dadim, binaybayan na kayo. Awan serbi na nga daddy. Wala nga ron, nagasgasat kayo nga ti siyak. Umapalak ka na kayo. Piman. Pagkada kayo, napipintas ti bado yo. Ano balon nyo, mapangkayag basa. Kaya't mo, ikanda ka? Sanin, bumak na ngak tumit. Bumak na ngak tumit. Kasano kumabe, agpapaos. Kasano kumatibabak nang mo. Kat kasla katulong na yung nanti ni maming mo. No ni Lola manunemi ti kasarita. Lola? Abay, na problema. Anak yung kadi nga talaga ni mami. Anak ko iso na, natuso, natangkin ti ulo na. Itam ita ti maigidya kadigiri kakapsat na. Makita nga rod, Lola. No sa sinopay ti saan nga nakaradwar. Isopay ti may Roman. Ni sinopay ti awan ti daddy na, tawan iti sidong mi. Da kami pa iti may Roman. Dahil ta, ti pagka tantandaan na, Amerika, sa mo tultuladen ti inam, nga naarem, natangken ti ulo na. No, sa sino pwede kitikas ka da kami, Lola, da kami pa iti may Roman, da kam kumati maasyan, da kam kumati may ikan ka nagitikas sa pulan mi. Kanya, ti kahit mga raod. Pasula di mami. Sige, Lola. Barbareng na bumak na anak tumit. Kahit ka nag-agadal ka. Tapno makapagturpos ka kita doon trabaho. Tapno bumaknang ka. Malaksid ano makiasawa kan to di baknang. Manong nemi, idinapang kami iti ayan ni daddy. Iti adun nga panawen manong nemi, talunsan nga tawon nga saan ko nakita. Sibod ka dito na oding nga may nasasarungkar. Tapati iso na manong nemi kit mailang langi, inuumay. Dito nga mat siguro, tiga po na no ape nga dinan naanusan, tinakidan na kada kami kini mami. Iti sidong, di kakabsat ni mami nga nanghirurumen kada kami.
Mesa nga balay manon nemi itintududa nga ayan ni daddy. Idi may ilokat tiri daw may sa babae nga masikog tinang ilokat. Sinot masabol yo? Hindi ko maedgar. Ti asawak? Siyak takin asawa kin Edgar. Saan nga sika? Ay, sika na LC. Siyak. Isumat anak ko ni Rika. Siya tilagal nga asawa ni Edgar. Hala, amo ka saan ka may mga skandalo. Sumarag kayo. Malaksin nga masikog manong nemi. Adapayan inaudingan siya nga anak na nga lalaki. Duwan tunti anak yo. Tawagak kahit mo babalin, umay ditoy. Tapno kasari tayo? Mailiwak kini dading ko, tita. Inururay mi manon nemi aging gadinteng ni daddy. Nembes ko mga mailiw kanyak manon nemi ngam saan. Adada nga napanay ni Sidgan, ti junior nga anak na. Iti may kaduwa nga asawa na. Di po si masidig kanyak manon nemi. Gab kaputasaan nga masidig siya akong ti masidig kan kuwana. Gab at mailiwag. Daddy, talong at awan nga saan ka nagita. Maililiwag ka. Mamaling ka din nga arakupeng ka. Sige, arakop lagayam. Inarakop ko ti amak manong nemi. Ngam jak narik na ti panang balis ti amak ti arakop ko. Sinurudsud ko kayo ko ala mismo. Ipatpatignak ka di pa'y laing, daddy. Idi, magusgustuhan nak nga kaya ayam. Ararakupen na kamis bisituan ngay bagbagam nga labnat. Hindi kuhan, saan kamatan nga magkita. May liiliwakon ka. At tagayam sa baling asawam, gan sa baling anak mo. Sana ka din nga lab, daddy. Lab kayo. Maawatam to ti amin, Rika. Apay nga sana ka nagpaot iti sidong ni mami magabot na kasiyet o galit ti pamilya na. Apay nga saan na kaming inalang inya dayo. Sikalag ti madayo kalpasan na adan sa baling asawam. Saan mo ka din nga lab ni mami? Saanin? Saan na kaming nga lab no kasta? Awan ti may tulong ko kada kayo no kasapulan nyo man ti tulong. Mabalin yung ti pumanaw. Manong nemi kas lakam lang anyaritan nga dinagdag da nga pimanaw. Awan ti naramidak manong nemi saan na kung gaya makayat ti amak tadinan ayatan ti ina. Kadsak ba niya pimanaw kami manong nemi? Daddy, no danto ka sa pulak, baka umasadagag tuking ka. Awan ti may tulong ko. No si ka nga ito agpatulong to kanyak, daddy. O may kanto ka di kanyak. Awan to ti ka sa pulak keng ka. Pumanaw kayon. Tinantanda anak manong nemili di nga sa uti amak. Awan to ka no ti ka sa pulan na kanyak. Ngano siya to ti mapan kang kuwana, awan to ti maitad na kanya. Ngam ko na kanyak ni mami, anak, saan ka mangimula iti gura iti amam? Napya kanyak, tamabaling ko ang guraan, ta saan ko kapinano. Mabaling ko ilaksit isuna iti puso. Tawan siya Serbina. Nasapanak, nga pinuros, na isa pa kamat nga naipasngay, nga daytat nakabasulak ka na ginaganak kaniyak kan kakamsan ko. Gabutasaan nga makaanos ti amam, gabutasaan nga napudlot panagayat na pinanawon na dagat adan sa bali nga pamilya na.
Tumuknot sa dilangit iti gurak kan ko anak. Ngem si ka anak, awan ka no awan isuna. Sang ka mga mangimula iti gurak kan ko anak. Andiyan arti ramin tektikas kan ko anak mami. Ayatek lata orisan na kun nga ayaten. Unfair. Sang kadingon ayaten nakakayaten met. Sa kanilang tagay ayat kan mang bigbig kan ko anak. Puputem di sahok mami. Nasyak to ti bumaknang. Ureg pa rin tuming tasangwanak na diyang alakay. Yak tupulos ka asyan. Manong nemi siyak tinangalukoy kay ni mami tapno pumano kami di sidong di kiti kakabsat na. Kenti ina na. Kentap no mapanawak maten, di kiti mangirurumen, manglalais, manguyaw kanyak, kakasinsin ko manong name. Pimano kami. Kat nagkasara kami manong name iti basit nga pagkasaraan nga asideg iti karinderya ti sentro iti lugar. Nagyan ni mami ti karinderya manong name imbagken kuha na tanarwam itirigat kalpasan iti ta pinagbalindan nga babaunin ni Suna. Nasursumanak met manong naming kadit trabaho ti unag ti balay, iso ngawan ti problema may nga kina. Sumre ka kita nagbasa, nagraduara ti elementary, king ka nagraduara kun ti high school. Marigatan ti inak manong naming ang pabasa kanya kiti college. Dedidiga po na no apay, kahit kumati sumrek ti trabaho. Kahit mo kasta, abang panunutik ti digat ti kasasahad mi nga gina manong naming saan lahat nga maikad iti panunod ko. Kaya't ko ti bumaknang. Kasano? Naduman-dumamat manong name iti pagsirkak. Sales lady, iti department store, waitress. Ganda dumapay. Yung uray ko lang manong name nga adda na baknang nga kursunada kanyak nga mangyaon kanyak iti rigat. Na baknang manong name nga mangyawid ka na kami iti dakkel balay nga nakatulong kompleto ti alikamen ken adu nga kwarta ken nababalo nga alahas ken arwatan ni mami manong nemi ubing pay mami anang nga tanong siya ti makiasawa ti hawayano kasano nga makiasawa ken si kaasawa ak si kakasarak sa awanan dahil ti panggap ko anak ko. Sorry no, saan ka man nakabailang pagkadaling ti college. Nga agtrabaho ka, agurnong ka. Tapno makapagbasa ka. Tulungan ka mitlain. Siyak nga ron ti mga asawa, tinabak nang na, mami. Anak, saan ka kumauning agambisyon? Tama nga nus, magmatlain ka. Kontento ka kumano anya tatakin ka na. Samo ka di nga mo dayta, malagip ka kang kanayon gibagbaga. Noan niya tadakan ka, ngayon pain ni Apo Diyos, kontento ka. Saan kang ambisyon nga makaamaadan sa munam na main nga kabailan nga patauden? Pengar di kita kasinsin ko, mami. Kumusta da nga tamat itan? Nakaredwar da nga tamat din? Da nga asawan, di kita inaw nang imiti siya. Una ta, siya tinauding nga buritek, wano siya ti kaubingan nga apo ko ni Lola, saan ka di? Kaya ni Lola, si Bibian nga tapay lain. Awarin ti damang ko kadakwada, anak. Bayam, tayo sumarongkar. Baka, papanawan da ka nga nagos na sumarongkar ka. Baka saan da ka abigbigan nga kapsat, di ka kapsat mo, mami. Baka no, di kiti ipagmuka da kayong mo, kat saan da ka abigbigan. Yung mapanak to. May iliwak mat ka ni mama. Aging gamanong naimi, gaboto sa anak ba't ngagpaot ka na kiti pagtrabaho ak, tadyak ba't maanusan, aw mat mauray ko mangarim kanya. Iti may isang aldaw manong naimi nga panagpagnapagna kiti sentro, mawawak. Ada nakita ka natin kariton ngaglaklako iti kalog. Yan. Kimatangak, iminumak manong naimi iti kalog. Ay,
Miss Beautiful, kung najaglak lang ako di buko. Pintas ka. Gamanak. Agsabsabol lang kami di trabaho eh. Ti trabaho, kasking ka, kahit ato mastre, mamali mastre. Kahit mo, i-recommander ka kini boss ko. Sino ang boss mo? Dati aking kuka ka lagi naglakla ko ti buko. Manager. Manager. Baro pa lang? Baro. Nagsapsapol di asawa. Kahit mo i-recommender ka, kahit nakalagid di. Manager taglakla ko ti buko. Mabalbalinan. Kinunagtinakam ko manong name. Tam na likas tagat padasik at talaga anyat amok, baka no ison ko na. Simuro tak manong name kini Jerry. Naglakla ko ti buko kim matanga. May isa nga pangted nga balay, manong name, tiniturong mi, nakadadungan ng buko, o nagkita kariton nga do buko na. Dagiti napanen na nagrimit ta nakalakodan. Nalawa compound manong name ti ayan dagiti buko. Idaya muna kay ni Jerry manong name ti busda. Manager. Dagsabsabol ti trabaho na. Ni Rika. So, hi. Good afternoon, sir. Wagan ti sir. Kit manager ka di sir. Ano ti trabaho no sumre ka? Agi doron ka di mati kariton nga aglako iti buko. Saan? Sekretarya. Sekretarya kada kahera. Siyempre no agrimid dan. Imbes nga siya tumang trabaho. Sikan kayat mo. Kahera, sekretarya. Asawa no kayat mo. Hagang angaw ka sir. Nagaangaw. Walang siniti. Sekretarya kan kahera nga masabol ko. Masakobol ko pa ito asawa. Siya gayam ni Carding. Carding? Ricardo. No sekretarya mo no kahera di stay out at. Di stay in kahit mo. Nalaman mo dito walay no mapaypangted. Tsak pa kami na kompleto ng pinaramid eh. Dakil kami yung gastos ko ito yung compound. Stay out. Taada ni mami nga kadkaduak. Sige. Pero gamin itong bigatin. Umay ka ti masapa. Alas 8. Agayod kanto ti 5 o 6. Depende no kasano ti panaginimit na kita kala para lako. Sige nga sir. Karding ko naman na kanya. Sige Karding. Guwapo kay. Ana? Awan Karding. Sige, agawid ak nga ro din tao may tuntubigat. Manong nemi manggigasang-gasa takkunak. Agbarinak lang ng sekretary kahera na ngayon kas pagarigan tanasing pet isuna. Ken talaga nga sa angang balbari tinarikak. Te damo lang na panakakita ken kuha naman ng nemi na isang sangayan ti panagpitik ti puso. Timteng tirabi manong nemi kit na istorya kini mami ti amin. Manager ko nam. Wan mami. Ada bukod na nga negosyo. Gagangay lang nga negosyo. Ngayon legal. Aglaklako iti adot para lako na iti buko. Sumre ka kahera na sekretarya na. Injay na pa sumre ka asawa na. Anak, saan ka basta agdadarasutos? Taamang anureta akarding ako nam, kat adot ti sanga ti negosyo na, baka na ito sanga na lang dito lugar tayo, baka gabot adakan ton kat mapantun sa baling nga lugar sarong karan na digitay dadto mga paset ti negosyo na kat tunggal at papanan na at asawa na. Gusto nga ta mami? Mamanon di kiti mapagtalkan nga lalaki anak. So nga gadanad ka. Ano nga awin ti marik nam keng kuana? Nainlawak keng kuana mami. Kung nakamalan no kayat mo ti makiasawa di namaknang. Tapay sang ka di abak ng isuna. Manager isuna.
Analat na negosyo na anak ko. Manulat mga ganansya na. Buko. Mami, no makalako iti milyon nga buko ket piso iti maganansya at may isang nga buko da daw milyon nan. Ah, kasano nga asin na tulak ko ang orti 1 milyon nga inaldaw. Oras ang inaldaw, mami. No makabulan. O makalako ti 1 milyon nga buko ket piso ti ganansya na di may sa buko. Da daw milyon na. Sa bagay. Hanggang di kong istoreta, mami. O. Sa nga milyon, may sa milyon nga buko, ti mailako ti makabulan, kat may sa piso lang ti maganansya ti magbuko. Di daw 1 milyon mo. Unan niya. Nyagad ni mami na kurang therapeutic na. Damong aldaw manunemi nga pa nagtrabaho. Dayta. Naganay gayak. Ta. Nukasta nga bigat. Palubusak manunemi dagitiya. Manung kariton. Nga mapanaglako iti buko manunemi. Kwentaik. Numanot kargaan ti maysa. Manung alistahan dayta manunemi. At naman dagiti masama nga agrimit. Sa dantumanen mangala manunemi no talaga nagaganda ken naalibtak da manunemi. Dapat dagiti mamitlo. Ket no kasta agreement dan manunemi ti bi amalem kung kuntaik. Okay ah. Karding. Manut magaran siyam ditunggal daw. Besalud sudem. Ito nabigat sumangpet to day talo nga bagon nga gideliver ka dagiti new pagkaputi amiyanan. Mayat dati nga negosyo niya. Gagangin lang ang negosyo. Gusto di kontakin niya. No makalako ka iti 1 milyon nga niyog buko iti may isang bulan kat piso ti ganan siyam. Di ada 1 milyon mo. Di mo kada mo nga sekreto ak nga milyoner. Ha? Angaw ko lang dati. Baka may in love ka nga dagos kanya. Awang ka di pa iti asawam? Langak ka dito at asawa na. Girlfriend. Doon babae, ado dita. Siyempre, da kwarta. May iliwak, gwapuak. Tsak nagkong ko na. Ngimawang pa iti kasarakak ti babae ng patpatik ko. Ita lang masarakak. Sa gagang awang kasta karding. Anak agaw. I love you, Rika. Manong nemi insalaysay ko kinikarding ti pakasarita. Ti panakairomen ko. Ti ambisyon ko bumaknang. Kahit mo talaga ti bumaknang. When? Kahit kung yung panagnek, kadagiti nang iromen kanya kakabagyak. Nga saan dalang isudat baknang. Kahit mo tagibales. Saan man nga panangibales, kahit ko lang yung panagnek. Kahit ko lang itong palin ti karik. Iti bagi. Sige. Agasawa ta. Tapno amin na kukwam, ay kukwam. At pa sukarding. Yung sana kasawat nga iten. Tinsama ilang lako kabuko, tibat patag mo. No. Mamati ka kuma. Di laing ang damo para nakakita keng ka. Nainlaba ka nga karding. Kat makita kamat kadagiti matam ng ipatpatig na. Ipatpatig kari ka. Sana nga po, takayat ka nga tulungan, nga bumwak na nga kunam, ngayon kahit ka nga. Ayaten, kahit ko nga si kadagbaling nga sawak, nga inadikitan na ko. When manong nemi imo na unay nga nagyaman na kiniapo Diyos tanasarakak ni Karding insagot ni Apo Diyos kaniyak ni Karding manong nemi kabutat padcheck nga talagang ipatpatig na padcheck manong nemi nga ken mamati ak maitirik na nga talagang ipatpatig ko isuna.
Kat numan pa isang kami pa nagkasar manon nemi na isakot ko ti amin ko kenkuana. Indasar ko namin pinsan ti bagi kabirhen manon nemi. Birhen ko naktajak pulos na adan iti boyfriend. Kinawang pa tinakarakop kaya nakagek kanyak. Wain manon nemi kat kastaon iti irut terakop na kanya. Sana ka nang ipatigkan ka Rika. Sabay. Sikapay lang ti babae nga nagikwa ka virgin. Inyam amok ni mami kani karding manon nemi ket nabaramat panang welcome ni mami kan kuha naman nun nemi. Nasang kay bagati asa ati anak ti inak nasapay ko mata sana ka nagbidot. Sana ka nagbidot mami. Ano ti madlaw mo yo kani karding? Napuddoken ka. Manong nemi na isagana nga rod nga na siya at kan natulag ti kalay sami kini karding. Di ba kas dawak kat no apay nga awan ti yama muna nga naganak kan kuana kan partido na. Dagiti laeng barkada na manong nemi gagayem na kan nakasusyo na tinegosyo manong nemi ti inyam amuna kas partido na. Takamin dalaw kanong amin kat saan nga nasken pay nga mapanay pa kamo. Taiso naman nun nemi kat is to away. Kas kanyak, kas kada kami nga agina, nga pimanaw kami ti sidong digdi kabagyan mi. Kas tamit kan kuana. Iri mapami ni pakaamo manong nemi, kada digdi kakabagyan mi, manong nemi kakabagyan mi iti mother's side. Kada pinanawan ng mga balay nga nagtitipunan ti manong nga pamilya manong nemi. Iti makidadak, di kita kasinsin ko idi nang irumen kanyak manon nemi nga gububadan tubing. Nakaluslos siyang damatan manon nemi. Ay, kasin, dagayam anak mon. Siya ni Rika? Iso ni mami. Abay nakampinpinas matenterwatin nyo. Ang bakit unay kumusta ni Lola? Da auntie, da uncle? Manong nemi, ingkalikagom ko iti panagtitipon mi. Napasamak. Ni Lola, manong nemi, bedridden nga makalasin pailain. Lola, sino kay tayet? Sakti na ding apo ko yo. Hang apo ko to da. Sakti na ding apo ko yo. Nga anak tiburdekyo. Na kayo tinakanggik nga tuso na aram. Si Ganlirika. Wen Lola, di yumat kabailanin at indaran nyo kumatikrante ka laysak. Laysa? Ay, nabayagin na sana kay matandar ti kasar. Nagita po ko kakaskan ka nakakasardan. Jak man mo no, kasar lang tis kahues o no mayor. Di kita ngit kakapsat ni mami. Kumusta damatan? Ay, apo. Ato di kita na awanan. Ay, apo. Di damat mo ka tinagagabuen no, anyat natakatukuhada. Dato ni mami, di kayo mailukin ko na? Napanan nyo ay manong atawanan nga saan ka nga nagpakpakita. Mama, no, may ito ti plaster ti biyag, ti apo ko yo. Siyaktun ti makamu nga mga estimara ka na kayo. Sana nakamabain ang unay kang ka. Di kami Rika, anak. Ni mami, mga alakay lang distrubuyo. Anak, saan ka sa uti kasta? Nakasarito ka din, di ka tinaskin ng bitaran tayo. Para tikrandi ka lang sabi ka ni Iya, Karding. Nakasarita kon. Duwa nga bas, ti pagluganan da. Sige, mami. Saan tingar nga baybayak dito eh?
Tapay. Malagip ko lang tinapalabas na ang daki na ito nga balay. So, pumano tayo dito? Lola, ay, apo, nakaredwar ka. Sa ano lang nga magbasa akto, paman ng malpasti kasar may kinikarding. Nakaasawa ka paknang. Baknang ti ba nagpuspuso na lola? Sa pagdanagan nyo. Kasti ko na ni mami, umay da kayo to alain, dadakam ti mga sikaso ka na kayo. Kasburidek, isot mga sikaso ka na kayo. So na lang, baka nung saan da kayo palubusan. Kaya pero kung mga dirak palubusan, sino kumat mga awat pensyon nyo. No, sino't mga sister ka na kayo, isot mga awat pensyon nyo hanggang di. Baka bagiin nagawan na pensyon nyo. Ngayon sa nga bali lola, nukas kasano lang, oray sa sudan to pagbibingayan dati kakamsat ni mami, di pensyon nyo, takadakam tulatan di makamukeng ka. Ay, asla saan na ka mamati, apo? Saan kayo mamati? Nga niya? Ay, nga da kami inrumen nyo. Kada munta kayo talyawan. Saan kumakit? Pagbagapot lang yun yung mami. Sige na mami, tsak maano saan ang tagyan dito. Manong nemi, kaslasanak pala nga mamati, idi ta maangayan ti kalay sami kini Karding. Kompleto manong nemi. Nakasla, saan ka mamati, tinakakit kita aklang ti kastoy manong nemi, kalasi ti kasar, kadagiti pelikula. Kadagiti babak nang ngagkasar. Babak nang ka din, ako nagtinakam ko. Inyarasaas ko kini Karding, bak nang takadi Karding. Nuan yaman ti arapahap mo. Ipaay ko ken ka, Rika. Hamulagit agaw-gaw atin di Santa Akaya. Kahit ko, di pangted nga balay mo, nga balay ta, pumintas. Kahit ko ti makapagturpos. Kahit ko ti madaan ka dagiti adong alahas ka na babalor. Sorowan na ngag-drive. Kahit ko ti madaan iti nangina, napintas, nga lugan, kutse. Sige. Representa pa lang ti kasarta. Aganak ka pa sa tantugon uden amin di kita. Manong nemi nakaragragsakak saan nga gaputa ang grande da akasar no di ka talaga nga naragsakak gabuta. Saan ka nagbidot nga makikasar kini Karding. Tanam na mayak manong nemi nga tungpalan na digitiya. Karina kanyak. Ken talagang ipatparig na kakasmat di pa naging patpateg ko ken ko. Kalpasante seremonya, dimteng manong nemi reception, talagang grande. Yung oras ko tiba nakita manong nemi sa pulak digiti kakabagyak iti mother side, tawan ti kabagyak ti father side, dada yung pabay na amin pa nalipatan mi pa kaya mami manon nemi na panimbitaran ti amak. Nakakadaduda. Napanak kita yan da manon nemi. Ay kasin, nagpintas ka talagang nakagasgasat ka. Paunay ka ado di kita anak yun na ya. Ikiti ka anak kam. Abay ka sa tarawatin nyo. Dagit alahas yung ilaslas tugyo kanya kidi. Wandan, nagbalimat nga sugador nga minit papa. Nimot mama. Nagsinadakin ni papa ata, naglalaki ba't kami ni mama. Staya. Talagit agananos kayo Ay lakasin, sorry No, nirurumanda ka man idi. Sabi ko man ada masapol mi, ada emergency ka sa pulan mi, umikam no ka agpatulong kang ka. Bare nga, no kahit kaya tulungan. Ala ni Kasin. Hindi to talaga katang-tangsit kayo di. Pasensya kan Kasin. Kastala tibiyag. Sige, nanos kayo ha. Sige,
Manguruginton ti kasta. Panangan, ha? Magyawit kayo to, alam mangarot kasi, mangyawit kam to manjiletsun. Manong name kalpasan ti kalaysa, nag-honeymoon kami pa yung agasawa. Nakapapaot pa iti honeymoon mi manong name. Kaslasanak pa ilang mamati. Karding, pudno amin kadidig ito'y. Pudno. O, saan ko man. Nga na, napaot ti honeymoon ta. Luan yaman ka sa pulam, sweetheart. Ipahay ko ken ka. Kabailan nga ta tinegosyo ng nyug, buko. Nunas ken nga, nayon at tinegosyo, kapag nga saan. Matungpal lang ti kahalkago mo. Tinapinta sa balay, comply with appliances, katulong, alahas mo, kurang pa idigitinted ko. Skotsem, makapag-graduar ka. Ano kahit mo kurso? Kahit ko tag-negosyo. O. Tumulong ka tinegosyo. Sige. Tapno di kasta kita. Duwata nga talaga at mga ipataray tinegosyo. Yung tuloy ko tinagbasa manon name kabayatan, ngayon tuloy met ni Karding tinegosyo na nga buko. Kas kalikagong ko manon naming karigatan na pinadakkel, tipang tilidi nga balay na, itayan di kiti buko na. Abag pagsumat na nalawat ti compound, nga kinatang na manon naming, hindi malmalpasin ti balay. Inyari ko sila, alam, mini o mansion? Ni mama mo ni mami manong name palpalagipan na. Anak, kumusta? Mami, marapong tumatungtong balkon terapap ko. Sa mo libripatan dirag ka pa manak. Nagkapot nga niya. Hindi gini kakabagyan ta. Hindi kasinsin ko nang irarumang kanya kidi. Hindi kakabsat mo nga saan nga nang bilang keng kaidi kakabsat. Anak, saan ka mangimulat ti kura katakwada? Amangan no, ibabawi na po Diyos na ito nga kasat kang ka. Nukas pagarikan lang. Didalaan mo, mami, no kasanot sakit nga nariknak hindi. Anak, kasta lati biyag. Ngayon di mo kaya pagyamanan ida? Api ko magyaman na kadakwada. No saan nga po kadakwada? Awang kumamit ti nangtid kang ka iti karit. Uno ambisyon. Tapno bumaknang. So, rumpeng ka di pagkamana kita. Manong nemi idimatay ni Lola, imay da nagpagpakaasil ka ng hami ka ni mami. Tawan ka no manong nemi. Tigastusan da para itiya, napintas, apa nakamansayag, kan pa nakaitabon na. Kaya nagpipadan nyo ka pension na. Dahil nga ito ti boses ko manong naming ng ibagay, kaunaan, inaunang anak, uno kabsat ni mami. Manulang ti pension na. Agserbikan ko na. Pangswaldo mi iti mga ayawan keng kuha na tabidritan meten. Kaanakan. Insugsugal yo kid di ah. Da kayo tinagnamay keng kuha na kanagdi pension na idi. Di na kayo di makamo. Rika na. Uncle mo ta kasal-salita. Uri uncle ko. Isubete may sang nirumang kanya kidi. Malagip ko di pa nang babaot na kanya kidi. Nagapakam na ti anak na idi. Isulakim baso na panakit binabaotin. Anak. Manong siya kung ti makamo magsalita kang kuhan. Alawan. Da kami ti makamo no magastos. Mami, saan ka agkarkari kasta? Dakam siyak tanda kwartana ti asawak. Pangalam ko ma. Alam, madaman, dakam doon nagsalita manong. Umay kam to. Pero tutudwa kami ni mami manong name ni salita. Anak, tsaka di mat kunakin ka. Nga saan ka mangimula ti gura ta sinuman. Anak kakayod na po Diyos. Sana ikan di pabor.
Bendisyon na po Diyos no kasta ka. Diyan mawat ng aming tirik na mami no. Nakikita kita. Malagip ko lahat at tinapalabas. Lipate mo tinapalabas anak. Yan tangin. Dandanin mo maragpat. Tipidestal. Iti ararapaap mo. Kan saan ka unang garapaap? Saan mo nga paspasin di asawam. Iti kayat mo mapasamak. Ano paspasin ko na yun. Manot lang gastos iti reto nga balay. Nakadakdakkel. Dagiti appliances. Di pa nagbasam. Panakasusurong ang maneho at kutsem. Dagiti alahas mo. Namnamay nga ta nga mga pataod dahil at negosyo na nga buko. Kita, ano problema yung kan karning kat ikalkalikagom naman. Diyak mat paspaspasan. Ngam gabot ipatpatag na kakitanyaman na kayat mo ipatungpal na ikarigatan ni amin na pamuspusan. Ma, sige ma. Basta, dato ti makamo ti panakanapintas panakamansayag kan panakitabo ni Lola. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi kat idi mapang kami makilamay nga naisaganan ti amin. Diyak man mo, tanakadadukit nga alas ngin suot ko. Iti sumangpat kami manong nemi, dadya ang lugan ko nga kutse, ana balor, iti makita da, atong di agsidao, kadagiti tao na danon mi, kan kastama ten iti dumsagak, iti kutse, manong nemi, makita da, tilangak. Hanapin pindas pa'y, nabalbalor pa'y, tilangak. Ngayon di kita'y artista, wano sino dita, nga anak ti presidente, wano congressman, senador. E rin to ni mami manong name kit nakasimsimple. Nakaslalalay ko lang nga suna. Managlagsaka nakman manong name tanakangat-ngat o ti panang tangad da kanya. Amuklatan no anyat iraarasaas dagit agar agi inaarasaas akas lamang mangig ko. Ay, dati ready ubingin nga inurumenda si ka. Kitamkad lang tibiyagan niya. Ne, nakabagbak na nga nakapinpintas. Pwede ko siya na laing. Kaya iso ka no, ti makamo, nakamo amin ang gastos. Adoy, panakamansayag, panakaitabo ni Lulang na. Kinamkad lang kasinsin na. Nagbambanagan da. Kinamkad lang kinam ni mami na, pinanawan din daddy na, nakiasawat sa bali. Dududwada nagbibiyag, imagta nakasarak, tinabaknang na kayo. Kaslakas naman nung nemi ti dialogue na kitagiin na rasas. E di makadanon kami nga gina, iti yan ti bangkay ni Lula manong nemi. Inwaros ko ti pa nakita, adari kiti mabigbig ko nakamsat ni mami. Imasadegak kadakwada, nakialamano, condolence, kel. Kaanakan. Ay na, nakapinpintas ka nga nakabakbak na, kaanakan. Ay na, di kakasinsin mo. Hunsat nagbalin ka na kuwada. Ay, sus, ngawan tayo mo kung mga ibaga. Ibaglagi din, tada ka. Si kang inauding apo ko ni mama. Si kang tinakaamukin kuha na. Kurak idikin kuha na, uncle. Nga, umay ka na kami. Talakam ti mga sister. Ang kadagito'y kumano, si bibiyag kumapay lang agad. Dakam tinakamo, makatadlog kumapay ti biyag na. Tabi na ibayaan nyo man. Sa aming nga binaybaan, adamat susuldon mi idi nga mga sasikaso king kuwanang, managbaybaya. Hapay ngamin nga saan nga da kayo nga sikaso mismo king kuwanang. Dumit trabaho mi kaanakan. Anakan. No, adawan trabaho na kadagiti kasinsin mo. Di mo lang maawat ida nga umayag trabaho. Da dyan negosyo mi, angkel kat ang may kasabulan di babae, lalaki. Katulong nga di balay. Ori aduk katulong o kayat da. Di kita nga ron. Kaanakam ka kayo dadagbasa. Di mo lang matulungan ida. Baka masayang lang, angkel. Baka saan tamid lang ipasneg tagbasa. May pakita dalaki ti pasneg da, bekid nga saan. Abi nga di daw may balay. Tapos ni kastagat nalawa mo Alaman to kumay umungik to amin digit ka anak kamta. No, ada digiti mayat nga interes nga agbasa, pahilang nga tulit pa nagbasa da. Alaman anak ko, alaman.
Malasan ko. Katapin ka kag sangit kangkel. Siya kat may sa idin ang babaot kanya ka. Ay, pasensyakan, malasan ko. Manong nemi saan ang pulos nga naikat iti panunot kendrik nak dede panggap ko di nga gibalas. Ngayon babaen kini mami manong nemi isu akang kanayon di pangipalpalagip kanya. Anak, sikat tinaaddan tinimbang agasat, saan ka kumagibalbales? No mas dagdagan ka, kada tayo, napas naglagi di deta nga panagpatulong da, patgam. Indolo ko tinagbasa manong nemi aking ka nagturpusak. Hindi pa nagturpus ko manong nemi, nagpaalaak, inayabak amin nga kabagyak. Ti mother side manong nemi, may da amin. Awal at nagbalin ka nakwada manong nemi. Nagkaasawa da, nga nagadun na kita anak da, nga umot pagsapulan, di ka asawa da. Awan ti sabali manong nemi nga bagada kanya gidino di ayasog itirikat da. Kung nakmat ka nakwada, sige, kumasadig kayo. Kahit ni mami manong nemi ti panagkarangtay da, tapno umasadig da kanyak, tanod diretso da kanyak, talagang kaslasan ko kahit ida nga tulungan. Tinultulungan kita manong nemi kahit ni mami tinagbaling arangtay. Hanggang manong nemi, madlaw kumaten. Mamanong agawid ti asawa. Hindi ka kaiso ng agawid manong nemi, sweetheart. Santa pa nga na dante anak. Tamamano ka mat nga adda. Mabalin mong teksikog. Kaya mabalin hindi ko mapailang kahit kumatin ti madante anak. Kaya di nga rabi manong nemi isumot ti na ikari siguro pa nakaitukitin. At manon nga tawen, almost 4 years. Manong nemi. Nagdandan na kami nga saan kampay nga nadante anak. Nadangkam ti anak manong nemi. Hindi pa nagsikog ko siyempre. Tinarakin ko na lang yung bag ti bagik tiyak kayat. Ngayon ton malpasak nga ganak katagbalin na tulos siyang. Mentinarek manong nemi, iti kayang pintas ti pamagik, tapno sa anak ni sukat ti asawa. Junior manong nemi, iti mo nang anak mi, kinikarding napasarunuan pa iti maysa manong nemi, so ni Lily. Uwain manong nemi. Umadadumet, dagiti paggastusan, dagiti luhok manong nemi, kiti papay kanyak ti asawa. Naging ka manong nemi, hindi may sangal daw, imasdag kanyak ni mami. Ami? Na problema? Adaman ni masabol na kiti kaanakak? Anak na kiti kasinsing ko? Anday anak. Ano ti problema? Ni daddy. Daddy? Sino nga daddy? Ti amam. Masaksakit ka, no? Sunag ko na. Tay asawa na. Da dinadanon ta idi. Aday suna. Manong nemi, diya ka mo no apay nga sila nagburig ti darak. Ayan na. Anak, noan niya man ti pagpagipim. Agtala ka kumalain. Awan hindi ti dakas nga panggap na kaninaramid ka pakita na kadata, hindi na pantasadyay. Inagaw na ti atensyon ti amak. Anak, awan ti basol na. Nagsarita kami manong nemi anda ti kasapulam. Ma'am, kurbeng lao na nga ma'am ti awag mo kanyak. Grabe ti sakit ni daddy mo. Kasapulan ti dakilakan ti dad. Ket? Para kanya ket nabayagan nga natay suna.
Tanong kas pagarigan takayat ko nga, umatid doon tibiyag na, anat serbina. Hindi ka sa pula, miss, sa tayan na. Binabayaan na kami ng pinsan, imay kami, sikat adad na pinili na, ngamda kami nga gina. Kain ko lang ipakamukin ka. Kada kayo, tamangan ko nakno, into numatay kahit madamag yo, nga di mo malay pagpaka mo, nga masaksakit gayam. So ngayon pakamumikin ka, kada kayo. Kahit nung sa pagarigan ta, ahan nyo nga mabaling nga tulungan. So na, awan ti maaramid ko, tilang pagrebengag, kahit inaramid ko nga may pakamu kada kayo. Sana karo din nagbaybayan. Manong Nemi, binagbagaan nak ti inak. Anak sa mo kumang ipaidam, dadakin ka. Pang-asim. Awan ka no awan ti amam. Pagsasaulaunay data. Nga daw utang ko na yung baga nakim keng kuana. Naaramid na ka di pagrebagan na kanyak. Anak, please. Kagura na ka ni Apo Diyos, ti kasta nga, mapampanunot mo kidiklik nam. No saan mo kaya ti mapan sa jay, ospital nga ayan na, alakit siyak ti mapan. Ore na asawak la iso na legal. Yan sabi ko mamirs mo, kinapod mo anak. Si marunong manong nemya si mang pwede asawa. Namuha na ti amin. Pagkati nga di mo aramidin. May papayan ka tinayang magkakasat. Nagsupaka pag kukumamit. Nabayara rami ti amin tapos gusto kahit magunod mo ti amin namin nakalikako mo sweetheart. Awanin ti pagdanagam ka na gidanak ta. Tadan na nakasagana ang pundo ti bangko. Naramatin dahil ti panagbasa dahil ti panagtakal da. Trust fund. Karding. Ano tararamid yung sa baling negosyo? San sabi na ako operate buko? Nabimbin na siyang negosyo. Ano nga negosyo? Buko? Saan nga buko? No, di ka... Oy. Siya bo? Diya kahit kasta kardi nga oh. Diya kahit nga baga mong enduron ka tapno di kasta serkam ti legal nga negosyo. Nawan ti pagdanagam. Tasakbay nga dumteng siguro iti panagibos ti biyag ko. Nakasaganan ti amin. Karding no. Saan mo kasawan data? Kahit mo sawan inton matiliwhan, kahit malungsot ka di pagbaludan. Matungpal mo laeng dikit luhok, punuan niya man nakasapula. Gamot ipat-patik ka. Isungasan ka kumang balin nga, naimot. Tapno adamat la serbina. Tayo na nga rin, ore no saan nga na siya, titimaudan na. Basta nasaya at pakusaran na. Inka, talyawin, ni dadim. Kasapulan na ka. Kasapulan na ka. Napahanak nga rood manong nemi kaduwak ni mami. Nadanon ko manong nemi may kaduwang asawa na kindig duwa kakapsat ko. Tilangada manong nemi nakapimpiman. Tada, hindi ka no, saan nga agtrabaho pa ni daddy manong nemi. Ti may kaduwang asawa ng tinanggalik kagum, iti panagbiag da. Dinamag ko kadakwada, nagiti kakapsat ko no, kapagbasa da. Naisar din ka no, ti panagbasa da manong nemi. Hindi kinasalit iti doktor manong nemi, kasapulan ka no, ti operasyon. Kasunod para kasigurado na, doktor.
nga maispal pa lang ti pasyente. May bagid lagi dito susto, nga medisina, kan ti pa naka-operar na. Ma-operar ti sis, nagbaling nga. Kamangiwaris iti kanser iti bagina. Lumaikat na ita, at na posibilidad na nga. Mapukaw, nagiti cancer cells iti bagina, kata may saka nagiti mamano nga makalasan. Makasano ka dakal ti magastos, Dok? Dakal. No kabaylan nyo, saan ka tayo operasyon? Kinitanak ni Mami Manunemi. Anak. Depende no kasanot ka at kwarta iti bangkom. Ado, Mami. Kasaritak ni Karding tanod damang kurang na. Yan tangay. Nasarek na matentikas niya. Isot nang iturong kanya tapno maig dito. Apa yung nagsinay ka, Mami? Di asawam. Inaramid na tikas jay ka. Gapati pa ng pesbes mo keng kuha na. Saan ko pinasbes, Mami? Saan ko madapilitan nun doon kumakaya? Ngayon sumulad na ko na gapoti patpateg na. Ngayon suti ko na. Uri naggapo iti dakas. Tanyaman na may gaman na kwarta. Tinapateg kadi pakaramatan na. Kinasarita ito, Doktor, Manunemi, katimbagak ken kuha na nga talaga may sangkat iti operasyon. Hindi makasarita ko ni Daddy na nakapuot, Manunemi. Daddy. Malagip na. Malasin na. Artista. Modelo. Nakapimpintas ka. Siyak ni Rika. Sika ni Rika. Nakabagbag ng kananak. Kaya Diyo pa nagpao tibiyag na. Numabalin na ko, ma. Dahil iti daw-dawat ko kinapot Diyos. Tap na masulnit at tinagkurangam kanyak. Kada kami. Kasi man ang sulnit mo. Kadawa mo mabalin mo. Dakamat ang tibak nang. Mabalin nga mat siguro masulnitak. Nuan yaman ti paramin mo kanyak. Kada kami. No awaten na. Awaten na kami. Awaten kayo. Umay kayo makipagnaedid sa balay mi. Sika, timegat dong asawam, kindi-kindi, kakabsat ko. Saan kumit nga rin, ida nga mabaling nga baybayan. Ampunin kayo. Anak, iti anyaman na pamuspusan. Kapag nagsunit mo niyaman, iti nagkurangan. Kaya't ko ti makapagserbikan ka. Kasulnit, iti nagkurangan kang ka, anak. Sige akong pagdanagan nyo. May sangkat operasyon. Ikarakaragtagan ka nga po Diyos nga makalasat kayo. Kani-kani tulungak tayo rekapsat ko. Sa timaka mo ito pa nagbasa na. Ay, mo na kang kana. Ay, mo na kalalasan kang sagit. Kaya mo na, kri ka na. Manong nemi na silpuan ti biyag ti amag. Ket kas kalikagum da, ken panangiya kalikagum met ni Mami manong nemi. Kaputadakkel ti balay, nalawa, mansyon, no ararigam. May dani ti balay. May soda matlatat agasawa ka ti second wife na. Ang tangay manong nemi at damat. Kati-kati kakabsat ko manong nemi tumulong damit. Saan kayo bilang at katulong ito na ito nga balay, ha? Ngayon no kayo tumulong kayo.
Tayo pa nagbabasa,ag-enroll kayo. Tayo tuloy tagbasa. Thank you, ate. Nakaimimbag ka. Kada giti mother's side man nun nemi ni mamalata iti umasas na kanyak doon da kasapulad na. Mami, baka uso saramet na kiti kaanakak. Iti saan nga na siya iti joking kwa na. Kadakwada, anak, adak mo tamang monitor no talagang ipaspas nagdadagbasa. No kas nun tulaing, at ito kikidan nga graduar. Kad umay dan to agdakos nga agaman kang ka, kada tayo. Kasta nga ron tinapasamak manong nemi. Kasta mo nga nitiragsak ko, na digiti kaanak manong nemi anak digiti kasinsin ko. Kad umay da agaman. Kasta mo na matiragsak da June manong nemi kinililing anak mi. Ta siyempre, makita da, tiragsak, dagiti kakabagyan da, ngumay peksa, tiba nagyaman da kada kami. Yan agbalawak manong nemi, sa doon naman yan ti asawak. Idagring ti cellphone ko manong naming imbagada. Mrs. Yes sir. Ti asawam. At ito nagtipagbaludan na tiliw. Manong Nemi, temet itan asawak. Nga nagapgapo na amin dito yung napataod ko yung tulong ko kada hindi kabagyak. Itag probleman. Na ba nakadagos ti pagbaludan, Manong Nemi? Karding, kasano ti kasong? Umasadig ka kini attorney. Isod mang balagad keng ka. Sino nga attorney? Yung baga na kanya, tinagan ti abogado, Manong Nemi. Na ba nakadagos? Saan nga mabalin ka makapagpiyansa ti asawa, Mrs. Angem, ikalikagom tayo. Tapno makapagpiyansa kat mawayawayan. Kaya mo rin mawayawayan, nagsasarong na di kaso na. Ado nga kaso. Ano di kita nga kaso? Murder. May panggabit illegal drugs. Kamang iti may isang sindikato ti asawa mo. Tsaka mo kasta. Di mo amo? Amom siguro ang busy ka karigdad do mga trabaho, Mrs. Attorney. Kasabulan talang di kantidad, apang pasuksok karigid rumbe nga pasuksukan tayo. Tikaligago mo kit mawayawayan, temporaryo ha? Diba? Nalabasan na kit maipila na giti kaso kontra kang kuwana kit mabista ang sigurado nga guilty. May balod tumitlaing itutong palbiyag. Aging katin patay. Kasanong kartarami din tayo? Ato na itapno. Tapno niya. Tapno makadan nami. Tapno makadan na kami. Madan na kami tag nanayon. Manong Nemi, kaputad damat dakila kandidad nga nakadeposito. Inruar ko. Intid ko kini abogadong isunti makamu Manong Nemi nga mangilakad tapno di kastak at mawayawayaan ba ilang temporaryo ta asawa. Nawayawayaan nga talaga Manong Nemi. Kahit nagtalin na dito'y balay Manong Nemi saan nga rumrumuar. Kahit kung sulitan ti ado ang panawan kung saan nga awana kiti danayo anak ko. Ken kahani. Wala nga ito na amno, ti mo na nga bista, ti mo na nga kasom. Ada ni ator ni nga makamoy ti amin. Karding, saan ka pinaspesuin? Tada ito di bagbaga ni mami kanyak, nga siyak tinang idurun kang katap na garabid ka nagiti illegal.
Saan ko nga gunod di gito'y? No saan nga ilkal? Adun di kita natultulungan. Kat di kita anak ta. Nakasaganan at trust fund da. Ng usaran da parit paragbasa da. Naisaganan di masakbayan. Kanores ka. Nakapag-graduar ka. Mabalin mo itong ethology negosyo. Kananyaman na business. Ngayon pasadek mo. Tadamat pagpuunam. Basta sa mga liplipatan. Tulungan. Dagidag ka sa punin tulong. Ano bale? Mamalungsot na kita pagpaludan. Ting, awan sir-serbi na gito'y nawang ka ay sidong mi. Sika ti kapatgan. Iso nga numabalin kat saan ka nga maalungsot iti pagbaludan. Manong nemi nagsasarno ti panakabista ti asawak. Kad talaga nga sigurado nga awan ti lusot na nga di malungsod iti pagbaludan. Ngayon ka nakararag ko manong nemi nga malusutan na kuma. Tap no makadan namin agtultuloy. Tap no saan nantun nga ramidan pa iti legal. Agbalin kami nga legal manong nemi. At dagti kasta manong nemi kasasaad. Idi umasadeg dagiti kasi sinsin ko kaanakak. Diri kakabsat ni mami manong nemi. Rika, Uncle, da kami iti mangikarkararag nga sapay kumatamalusutan ti asawam, dagiti kaso na. Kasla kayo imposible, Uncle. Nakaratag sa nga kaso, nagdarakkel dagiti ebidensya. Hindi maawan ti imposible ka na po, Diyos. Da kami nga natultulungan niyo. Da kami nga tineltaliyoyo. Da kami di kang runa ka mga daw-dawat. Gaputa. Uncle, amoy mo siguro nga nagapo iti legal, dagiti daduma nga paset, dagiti makita itanganda nga sa ni Kwame. Buenos to day tangem. Tayo ko na dati pagsasao rin no nagtaod, iti sanga na siya at no ti pakausaran na kat kinaimbag. At talinad nga na yung bag. Sabi ko, Mangel, kinunak manong nemi aking ga kinasarita nak ti abogado. Adayin tulag na kanyak manong nemi. Imanugutak. Kaya di may sangal daw manong nemi bimtak ti damag nga natayan ti asawa. Na disgrasya ti asawak manong nemi. Nauram ti kutsena. Ket sa amon nga malasin pa iti langana. Ngem adda dagiti pagilasinan manong nemi nga isu ti naglugan. Manong nemi di kita nako kastaon iti sangit da. Ni June, ni Lily, ni Mami. Kaya di maiman sayagan manong nemi di kaslauring nga sa amo apulos ka malasin nga uring laengan manong nemi iti nabungon nga naipan iti lungon. Nakaad-ado dagiti tao manong nemi nga umay magkita ken kuan. Kang runan na launay manong nemi dagiti natultulungan mi. Dagiti kabagyak manong nemi. Kabagyan mi. Tawarin no kaskasano. Kasi man tinagbalinan ti asawak. Madumat di kita natultulungan mi manong nemi. Napahot ti pa na kay mansayag na manong nemi awan sarday di kita tao. Haging ka na iduli ng ti bangkay na. Idaadan makabulan na manong nemi kinasaritak dagiti anak ko. John, Lily, Mami, awan ti pagdanagan nyo. Tawari awanin ni Daddy yo.
Okay, may tibiyag tayo. Makapagbasa kayo ti kayo kurso. Ito nagba-college kayo. Sama na sagit transparent nga kada kayo para kada kayo. Sala may error dahil dyan nga nagpasa kayo. Pabiyagak man ang tinegosyo. Uri ta dumat dagiti ka sinsin ko. Dagiti kaanakat nga kasinsin nyo nga tumulong para iti negosyo. Uri ta nagredwar damat din. Dagiti ta duma napintasin ti biyagda, mami. Ganun na tayo tumantang kasapuan ti tulong kas pagarigan at dadamat amang tulong ka na tayo. Ni mami manong nemi nabigsamot pa layang kaniso ti may sa kaduwak ng manihal ti negosyo. Anak, mami, at madlaw ko keng ka. Madlaw nga niya. Hindi na tayo ti asawa. Kasi saan ko nakita nga nagarubos na kitiluam? Wala ni mami, kasi ano kumagunan saan nga nagarubos na kitiluam? Nga nakita nga natik parming kumanagan, anug-og nga terming arig na kumagat, nagulang-ulang ka. Ay, mami, men. Ay, dada ni daddy na. Daddy, ay, dada makasapol kang ka, anak. Sa din, no? Ito kahit. Pastre, kumaagam jack matamam mo. Sino ka, no? Dinamot, jack man balaga niya. Nyakin ni dadin. Nakitig paragwar dyan ti gate. Amon nyo ano sa sino? Ay, sungarot ngayon may kainayaban. Sige, daddy. Siyak ngorti mapan. Anak, amang ano, adadaga sa panggap na kang ka. Awan ti pagdanaga, mami. Manong Nemi, pinastrik ko, kalbasan na. Naging narakop kami. Karting, dito lang at ang bunta ka tinga siya. Anong orti bagata? Hindi baga mga boyfriend nak. Humpay makatawan mo. Alright, bye. Sige sumragtahan, mahilom akong karagitan nakta. Manong Nemi, dahil ito tinutulog kanyak ti abogado. Pagparang aming nga matay, ti asawak, tapno di kastagat, maawan nga. Siyempre, sinupay ti saklang dakit na tayan. Ngayon nagkariti asawak Manong Nemi nga sanang soblihan, ti illegal. Basta lagi din, tagtultuloy yan, ti panang tuloy mo tinegosyo mi idi, Manong Nemi nga buko. Inya mamuk Manong Nemi kini mami. Mami. Ni Carlo. Carlo? Agmano akman kada kayo, mami. Kapag agmano ka. Mami, ako pa makatawan di karding nagamamu kami kini Carlo. So nga, inyamamu kong kada kayo. Ay, agloko ka na ya. Nalipatan mga dagos. Nimat mami, kasapulan na tao. Isuman ni daddy. Daddy, ni Carlo. Manong Nemi, diya ka mo no ada panagatap dagiti dua. Ngam dagiti anak ko Manong Nemi, hindi amamuk kadakwada ni Carlo. John, Lily, isot may kadwa nga mayo. Mami, sabi mo na sa pulan di may kadwa nga daddy ha. Happy nga di yung araw ko open. Sweetheart, baka sulat sikat urayan ng mga rakop king. Sikat urayan ng mga rakop kadakwada. June, Lily, anak ko. Uy, kabusbusis ni daddy ah. Naging narakop Manong Nemi dagiti agama. Sika ka din ni daddy?
Kapos buses ko lang. Tilang siding ng dakil tarupam ti. Diferensyayo Kapos buses lang ni daddy manay po dito tang. Agdadan nata yon. Isot may kaduangan daddy Ha? Mami, isot ni daddy. Natayin ni daddy Isot may kaduangan daddy So, nagdamdamag ka na kayo. Kat, ibagayo. Nga may kaduangan daddy Sa bagay. Huray bagayo iso. Asa no patsenda kita natayin ni daddy Natayin ni Ricardo Salazar. Manong nemi naamon metlayang di kita anak mi idi-ud-udi na. Kastamat da papa mo na da papa. Da daddy kani mami. Nga nagbaling manong nemi nga sekreto ti amin. Tanong man pa dari kita makakit-kita kayong kuwana tentuloy mi nga tinegosyo mi. Kasla damat pa nagatabdangan ti Carding ken Carlo kat Maymaysa. Ngayon mitilinteg ti tao manong nemi natayan ni Carding. Ni Apo Diyos manong nemi amuna data. Awan ti may libak ken kuana. Ngayon ti pagpintasan na manong nemi saan nga sinunot pa'y ni Carding tikas ti sinunot na idi. Nga illegal nga ramin. Napneg kami, dadakada kami manong nemi. Iti nagtultuloy nga panagding kusmi. Nga ado di kiti matultulungan mi. Manong nemi numaminsan dagiti pasamak kat saan tayo nga namnamayan nga mapasamak. No adamat determinasyon nga ramidan tayo mapasamak da ito'y babayan ti panarabay ni Apo Diyos. No anyaman na talaga iti na i-drawing ken na i-plano babayan ken kuana. Ti pagyaman ni manak manong nemi kat saan nga na itultuloy iti pa nagbaling nga natangken wano na tangken ti puso ken riknak. Tatunggal adda digiti kayat koma nga balsen addamet ni mami manong nemi amang patigmaan kanya. Ken adda manong nemi ni Cardo. Ngayon sagot ni Apo Diyos kanyak. Naman pa itinamin sa napaset ti biyag na kahit nagbaling illegal ti aramid na. Ngayon ti agdama manong nemi masusulnitan da itang aramid. Babayan iti panang aramid na itik na imbag. Kinasyaat iti padaming a tao. Agbadbadan manong naming adda ti higher grade, the June kini Lily. Nagtultuli manong nami ti lang iti asawak. Kastamat ti kadda da daddy, kati may kaduang asawa na iti ligasyon mi. Iti compound, iti lang lugar mi. Iti balay mi. Kati kiti anak da, kakapsat ko manong nami, nakapag-graduar naman ten, adaan ti pamilya, isudan ti simbina. Manong nemi dahil ito ti pagkabuklan, ti pagkasarita, kanagyaman ako muna iti anos mo nang ibasa. Kat sabay kumat, at damat na ibatik nga adal, liluwakan pagsarmingan ti biyag, kadagitipata kanibingag. More power to your program and God bless. Tuwing nga dagyaman nga pagayam mo, Rika